kaw rap ai, mauhpa, shinggyim masha kaw nna gara hku mung n mai byin ai lam re. ZLA hte rap ai n re, kadu hte rap ai n re, wawn hte rap ai n re. Israela amyu masha ni dai nawng kyeng kaw, hpun hkraw ai kaw rap mat wa, hka ntsa kaw n re. Shinggyim masha hku n mai byin ai lam re, rai timung, Karai Kasang dai mauhpa amu hpe shabyin ai. Nam mali hkrun lam kaw e shaning 40 ning, hkauna n galaw ai, yi n hkyen ai, sun n galaw ai, aten du jang, Karai Kasang lu na hka, aten du jang lu na, sha na Karai Kasang jaw ya ai hte, Karai Kasang woi lakawn wa ai. Israela mungdan ngu ai, kaji kawa Abraham, Isak, Yaku hpe ndat da ai, ga sadi ga shaka jaw da ai mungdan kaw hkrak hkra, Israela amyu masha ni wa shang madu lu ai, mungdan wa de lu ai. Ya, Babulon mung de bawng bai dung sai, bawng dung nga ai aten hta, Israela amyu masha ni myit htum myit chyum, hkrum ai aten re. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw Israela amyu masha ni bawng dung hkrum nga ai, myit htum myit chyum hkrum nga ai aten hta e, moi na amu hpe nanhte n dum myit ni? Chyaloi nhtoi na hpe n nawn myit ni? Lai wa sai ten hta, Karai Kasang gaw nanhte Israela hpe hpa n tai ai, hpa n re ai, kaji htum ai, rai timung, Karai Kasang gaw nanhte hpe hkye ai Karai Kasang re, nanhte hpe woi ai Karai Kasang re, nanhte hpe shalawt ai Karai Kasang re. Nanhte mungdan mung lu sai. Nanhte mungdan nga nga ai. Ndai gaw ngai Yehowa Karai Kasang, hkrung ai Karai Kasang, nanhte hpe matsan dum ai, nanhte hpe tsawra ai Karai Kasang re. Ndai lam hpe nanhte bai nhtang myit yu mu. Nanhte a atsam, nanhte a marai, nanhte ram ai, nanhte shakut ai majaw n re. Ya mung, dai majaw, yu mu, amu ningnan ngai galaw na nngai, ya pyi byin pru na ra ai. Ya nga yang ya re. Nanhte Israela amyu masha ni a sak hkrung lam, nanhte a ngwipyaw lam, nanhte a galu kaba lam, nanhte a mungdan, nanhte hpe matsan dum ai, nanhte hpe hkye la ai, ngai Karai Kasang a lata kaw re. Yup tung e mung nanhte hpe yu hkye ai, yup tung e mung nanhte hpe nta wa shangun lu ai, mungdan de bai nhtang wa shangun lu ai, Babilon a lata kaw nna nanhte hpe shalawt lu ai Karai Kasang re. Dai hpe dum mu. Gaja wa Israela amyu masha ni hpe Kuru hkawhkam, Kuru hkawhkam ngu ai gaw, Asuri, rai nga ai, Kuru hkawhkam, Karai Kasang hpe chye ai wa mung n re, Karai Kasang hpe kam ai wa mung n re, rai timung, Israela amyu hpe e Babulon a lata kaw nna hkye shalawt ai Israela amyu masha ni a Meshiya hku hkye shalawt ai magam bungli hpe Kuru hku nna Karai Kasang shabyin ai. Hkraw hkun ai shara ni, nmaw lam ni, nanhte tsun mayu ai, nanhte ngwi ngwi pyaw pyaw hte, nanhte lu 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 sha na re, nanhte kabu gara na re. Ngai dai galaw lu ai, ngai gaw dai hpe shabyin lu ai. Dai majaw nanhte myit hkum htum mu, myit hkum kaji mu, myit hkum ru mu, hkum tsang mu. Nang daw kaba, Esaia daw kaba 44 kaji 8 hta, nanhte hkum tsang myit, hkum hkrit myit, moi shawng kaw nna ngai nanhte hpe tsun madun da ni ai n rai ni? Hkum hkrit myit, hkum tsang myit. Ya jang nanhte hpe hkye lu ai Karai Kasang re, nanhte hte rau re, nanhte hpe matsan dum ai, nanhte hpe hkye ai Karai Kasang re. Karai Kasang hpe kamsham mu, ngai hpe kamsham mu, kamsham nga mu, myit mada nga mu. Htum mat na n re, Babuluna lata kaw ndai hku htani htana nanhte n rai na re, nanhte mungdan bai du na re, nanhte ngwipyaw na re, nanhte kabu gara na re. Ndai Kuru hkawhkam hku nna, Babuluna lata kaw nna Israela amyu hpe shalawt dat ai, shalawt dat na, shalawt dat ai amu gaw, Madu Yesu Hkristu mungkan shinggyim masha ni hpe hkye shalawt na, htani htana hkum tsup ai lam de, htani htana ngwipyaw lam de, htani htana grin ai lam de, hkye shalawt na, ngu ai shingran ga ni mung rai nga ai. Hkraw hkawn ai shara e hka nu hka shi ngai shapraw na we ai. Nam na ashu ashan ni mung, namkwi ni hte u gawla up mung, ngai hpe shagau na mara ai. Kaning rai nme law, lata la ai nye a amyu masha ni lu hpa lu nna, ngai hpe shakawn kungdawn nga na matu, ngai gaw nam mali hkan e hka hpung, hkraw hkawn ai shara hkan e hka shi shapraw na we ai. Ndai gaw Israela amyu masha ni Babulon kaw nna lawt nna, shanhte lu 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 sha na ngwipyaw na, kabu gara na lam hpe tsun nga, Babulon kaw nna lawt na re ai lam tsun ai. Hte maren, Madu Yesu Hkristu du sa na re, Madu Yesu Hkristu hta e shinggyim masha ni a matu htani htana hkum tsup ai lam hpe jaw na re, hkum tsup ai nhtoi du na re, ngu ai myihtoi ga mung rai nga ai. Dai majaw, anhte a matu Karai Kasang gaw ningnan, ningnan shabyin nga ai Karai Kasang re. Dingsa n re. Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa re. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Yesu Hkristu hta e, dai ni anhte gaw Yesu a hta e shalawt da ai ni re. Yesu hta e anhte hpe hkye la ai re. Dai majaw dai ni anhte Yesu Hkristu hta e Israela re. Yesu Hkristu hta Israela amyu re. Dai majaw anhte gaw ningnan hpan da ai ni re. Wenyi ningnan, asak hkrung lam ningnan, Yesu Hkristu hta ningnan hpan da hkrum ai ni re. Matut na anhte hpe Yesu Hkristu hta ningnan de anhte hpe woi sa nga ai Karai Kasang re. Dai ni anhte a hkumhkrang, anhte a mungkan ga ndai gaw, dingsa mat wa ai zawn rai nga ai, gumgai mat wa ai zawn, dingla mat wa ai zawn rai nga ai. 2 Korinhtu, daw kaba 4 kaji 16 gaw, anhte a shinggan na wa gaw hten bya rai timung, anhte a kata na wa gaw, lani hte lani prat bai pra wa nga ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu hta e prat nnan bai pra nga ai ni she re. Shani shagu, shaning shagu, anhte gaw Yesu Hkristu hta e prat nnan, asak hkrung lam nnan pra nga ai ni she re. Anhte htum wa ai ni n re, anhte si wa ai ni n re. Yesu Hkristu hta e ningnan, ningnan anhte sa nga ai re. Shingran laika daw ba 21 kaji 1 hta e, sumsing lamu ningnan, ginding aga ningnan, ngai mu ai. Shawng na sumsing lamu gaw, shawng sa sumsing lamu hte ginding aga gaw lai mat wa nna, sumsing lamu ningnan, ginding aga ningnan, Yerusalem ningnan gaw, la ningnan a matu mawn sumli nna shachyip da ai num nnan hte bung nga ai. Dai num nnan hpe Karai Kasang a man sumsing lamu kaw nna yu hkrat wa ai mu ai. Dai ni anhte dingsa de n re. Ya, 2023 anhte ningnan de Karai Kasang gaw anhte hpe e woi sa nga ai lam re. Hten wa ai de n re. Ningnan de. Ningnan ngu gaw ngang ai le i, palawng ni mung ningnan gaw ngang ai, hpa mung ningnan gaw ngang ai, ningnan gaw kaja, ningnan gaw tsawm ai, ningnan ngu ai hpe kadai mung ra ai. Hpa n chye ma pyi chye ai i, ra ai. Anhte hpe Karai Kasang gaw ningnan, ningnan, ningnan de woi sa nga ai re. Ya anhte 2023 ning hta hpa byin na anhte n chye ai. Hpawt ni hpa byin na n chye ai. Rai timung, Karai Kasang a lata gaw re. Dai ning 2023 ning hta, Karai Kasang gaw anhte hpe ningnan de bai shabyin ai lam re, ningnan de bai woi sa ai. Anhte a asak hkrung lam Yesu Hkristu hta ningnan, ningnan de sa nga, sumsing lamu ningnan, ginding aga ningnan, Yerusalem ningnan, dai de anhte sa nga ai ni re. Anhte a asak hkrung lam ni ningnan. Karai Kasang gaw ningnan shabyin ai Karai Kasang re, mu ai. Lai wa sai 2022 ning hta anhte hkrap ai ni mung hkrap sai, yawn ai ni mung yawn sai, kabu ai ni mung kabu sai. Anhte amyu myu re mabyin, amyu myu re hkrum hkra, dai ni Yesu Hkristu hta Israela rai nga ai, Yesu Hkristu hta e shalawt da ai anhte ni hta byin ai lam mahkra gaw, ningnan hkrai re, kaja lam hkrai re. Shi hpe kamsham ai ni hpe e, Karai Kasang gaw tsawra ai, shi hpe kamsham ai, shi tsawra ai ni hpe Karai Kasang n kaja ai hpe shabyin ai, jaw ai, jahkrum ai Karai Kasang n re. Dai majaw, Yeremia daw ba 29 kaji 11 hta e, nanhte a lam ngai myit ai hku ngai chye nga nngai, nanhte hpe jahten na n rai, nanhte myit mada ai lam htawm hpang e lu la hkra, ngwi pyaw ai hku hkrai ngai myit nga ai. Lai wa sai shaning hta anhte hkrap ai lam, anhte yawn ai lam mahkra mung, anhte hpe ngwi pyaw ai lam shabyin ai she re, Karai Kasang. Anhte hpe grau nnan ai lam hte, anhte hpe e shadu ai lam, woi sa ai lam, shabyin ai lam she re. Ga Shagawp laika daw ba 10 kaji 22 hta, Yehowa a shaman ai gaw ngamu ngamai shangun nga ai, dai hta yawn hkyen hpa mung n lawm ai. Yesu Hkristu hta dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw yawng gaw shaman chyeju shai ai. Yawn hkyen hpa n lawm ai. Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni a matu, Yesu Hkristu hta e Israela a matu, hpa ma sum ai lam, hpa ma yawn ai lam n nga. Yawng gaw nnan re. Nnan hpe anhte yawng ra ai. Nnan gaw kaja ai. Yesu Hkristu hta yawng anhte shi hpe kamsham ai ni a matu nnan hkrai re. Yawn na lam n re. Nga mu nga mai ai shangun ai she re. Yaku laika daw ba 1 kaji 13 hta n hkru n hkra ai gaw Karai Kasang hpe gunglau di lu ai n rai. Shi hkum nan kadai hpe mung gunglau jahkrum nga ai n rai. Dai ni anhte hpe hten u ga, machyi u ga, sum u ga, madat sha u ga, si wa u ga, nga ai Karai Kasang n re. Karai Kasang gaw anhte hpe e, galoi mung matsan dum ai Karai Kasang re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte 2022 ning hta, anhte a dinghku, anhte a asak hkrung lam, anhte a magam bungli hta byin ai lam mahkra gaw, nang ngai Yesu hpe kamsham ai teng ai rai yang, yawn hpa langai mung n lawm ai. Myit daw hpa langai mung n lawm ai. Yawng gaw Karai Kasang anhte a matu Yesu Hkristu hta e kaja ai lam hkrai re. Hpa majaw machyi ai re ta? Hpa majaw tsi rung rawng ra re ta? Taw Hkrismat kaw grai kabu gara ga ngu yang, anhte kanu kawa Doctor Hka Lam Sam Sum gaw Hkrismat kaw manga ya shi hpyen mi e rim hkrum ai le i? Shi a n rung n tau jan kasha yan nu ni gara hku pyaw lu na, shi gara hku nna hkam sha na, rai timung, ngai shadu ai Doctor Hka Lam Sam Sum hkyuk htawng kata kaw mung shi Karai Kasang hte rau shi kabu lu na re. Maga mi de chyawm gaw, yawn ai zawn hkam sha na re, rai timung, maga mi de, wenyi hta, htani htana hte seng ai lam hta, tengman ai lam hta, shi n yawn na re, shi myit n kachyi na re, dai hku shadu ai, dai hku kam ai, gaja wa Yesu hpe kamsham ai rai yang, dai ni anhte a dinghku, anhte a mabyin, anhte a asak hkrung lam hta, myit daw na zawn, yawn na zawn, myit htum na zawn re, yak hkak jam jau, amyu myu anhte hkrum na re, she hkrum gaw, Israela amyu masha ni hkrum nga ai gaw, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang tsun nga, moi na hpe nanhte n dum ai i? Chyaloi nhtoi na hpe nanhte n nawn ai i? Amu ningnan ngai galaw, ya ati galaw nga ai. Mana sara langai gaw, mungga htawn nga ai i, Facebook kaw. Masha ni mungga mung, kalang lang gaw madat mung madat, lata la ra ai le i? Yesu gaw maihpang hpun hpe e dagam ai shaloi, dagam ai hte kalang ta n nyip n hkraw si mat wa ai. Rai timung, Yesu dagam ai kaw nna, dai maihpang hpun kaw dagam ga jung sai. Hpawt ni rai jang, si wa sai, hkraw wa sai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nna, dai ni anhte a kyu hpyi ai ga gaw anhte kaw rai nga sai. Dai ni grai n lu ai, dai ni grai n mu ai, dai ni grai n lu jum ai she re, hpawt ni jum lu na re, hpawt ni mu lu na re, hpawt ni du lu na re, hpawt ni byin wa na re. Karai Kasang gaw ya pyi galaw nga sai. Dai majaw, dai ni anhte a myen mung, mung masa lam mahkra mung Karai Kasang a lata kaw re. Anhte akyu sha hpyi nga ga, Karai Kasang hpe sha kamsham nga ga, ya Israela hpe Karai Kasang tsun ai gaw, nanhte ngai hpe e hkungga ma n nawng ma ai. Ngai chyawm gaw n hpyi ai, Rai timung, nanhte ngai hpe hkungga n nawng ai, ngai gaw nanhte hpe tsaw ra ai. Rai timung, nanhte ngai hpang de n sa ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpang de sa, Karai Kasang hpe myit mada, Karai Kasang hpe kamsham, manoi manat ai rai yang, anhte a matu yawng gaw ningnan hkrai re, yawng gaw ningnan de anhte hpe Karai Kasang gaw shadu ai lam re. Dai majaw, anhte 2022 ning hta byin hkrum hkra yawn hkyen ai lam ni hpe ma, anhte yawn nan nga ai n re sha, ndai shaning nnan hta e, myit maku nnan hte e, anhte matut nna rawt hkawm ga, matut nna anhte n hpung nan nga ai sha, n dung nan nga ai sha, rawt kagat ga. Sum mat sai lam ni hpe ma, anhte ndai shaning nnan hta bai gaw gap la ga. 2022 ning hta anhte du lu sai, awng dang sai hta anhte myit dik nna, dai kaw nan taw nga ai n re sha, grau ai nnan de, grau kaja de anhte matut nna sa ga. Dai ni, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hta anhte hpe ningnan hpan da ai. Yesu Hkristu hta anhte hpe ningnan, ningnan de woi shabyin nga ai, woi sa nga ai Karai Kasang re ngu ai hpe, anhte hkrak sha myit mu myit hkut, myit du myit dik, kamsham ai hte matut nna, ndai 2023 ning hta anhte kabu gara jawm, sak hkrung lai di awng dang ai lam hpe jawm hkam la sa wa ga, ngu nna, dai ni ndai hte garan kachyan n-gun jaw nngai. Karai Kasang a mungga hpe.